Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Aulia Effendi 1993. Pada video kali ini, saya akan berbagi tutorial bagaimana cara melatih nafas agar tahan lama dan gak habis-habis di dalam memainkan alat tiup Minangkabau, seperti di video ini. Jadi, pada video kali ini, saya akan mencoba membuat tutorial bagaimana cara melatih nafas agar tahan lama dan gak habis-habis di dalam memainkan. Sebelum video ini ditonton, mohon di-subscribe dulu ya, teman-teman. Terima kasih. Kito baraja manggunoan aqua galah. Cubo dunsanak abihkan aqua, aia aquanyo saparuah, dan balah saketek yang plastik yang di atehnyo. Ketek, balah saketek. Jadi, kito baraja manggunoan aqua galah pakai pipet. Baa kok harus pakai pipet, ambo sabuik? Dek karano sanak, angin yang kaluar pado alat tiup ko sanak, hanyo sagadang pipet ko sanak ah. Sagadang pipet ko. Sagadang lubang pipet ko angin yang kaluar sanak. Jadi, pada video kini ko, kito baraja manggunoan aqua. Baa caro barajanyo? Cubo sanak ambuih, ambuih aia ko. Kan aia tadi kan manggagak dunsanak. Jadi, cubo dunsanak kini ko biasoan maambiak angok samo iduang lai. Pasti tanpa dunsanak sadari, dunsanak maambiak angok samo muncuang. Itu pasti itu. Cubo kini ko dunsanak biasoan untuak maambiak angok, maambiak nafas pakai iduang. Jadi, ndak pakai muncuang dunsanak, pakai iduang. Jadi, pado kali kini ko, kito baraja sanak, yang di muluik ko mahambuih pipet, yang iduang maambiak angok. Jadi, kalau diambiak secara logika, dunsanak, angok tu baputa-puta sanak, dari muncuang kalua, masuak ka iduang baliak, kalua, masuak ka iduang baliak. Takah tu kiro-kiro dunsanak. Jadi, baa kok kayak harus pakai pipet? Kayak urang dalang kayaknyo awak. Indak dunsanak, beko dunsanak mangarati sorang tu. Cubo kini ko dunsanak buek macam iko, beko perlahan-lahan dunsanak manyadari, iyo mangka iko caro barajanyo. Jadi, cubo dunsanak ambuih pipet ko. Kan nampak dek dunsanak, pipi ambo ko manggadang saketek kan, kadang manggadang. Itu sabananyo itu nafas yang tersimpan siko sanak, nafas. Pado saat kito maambuih dunsanak, maambuih aia ko, angok nafas yang di paruik kan ampia abih. Jadi yang ampia abih jan kito abihan, kito simpan di siko dunsanak. Pado saat kito maambiak di iduang, yang siko ko lah yang kito kaluaan, supayo bisa kito maambiaknyo dari, maambiak angin, maambiak nafas baliak dari iduang. Jadi, ibaratnyo baputa-puta model ko sanak. Jadi, baa kok harus pakai iko? Karano mang iyo dunsanak, nyo angin yang kakal, angin yang untuak alat tiup ko sagadang ko nyo dunsanak. Kalau dituka samo pipet yang gadang, capek abih angok jadinyo. Jadi kini ko ambo paraja pakai iko. Bak ko harus dibalah di atehnyo ko. Harus dibalah dunsanak, kalau ndak dibalah tu tapakok angoknyo, ndak kalua angin di dalam aqua ko doh. Jadi kito cubo maambuihnyo. Jadi itulah tutorial dunsanak. Kalau dunsanak rajin malatihnyo pakai iko, mungkin capek pandai dunsanak. Lah, sekian dulu video dari ambo pada saat kali ini, dan nantikan video selanjutnya. Semoga video kali ini bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum.